Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 30 tarík Epril 2017 roibaror hóbor. Mui Ru Azmi, Arkan Press Network Newsottú. Hóboror surkí. Filipinor mazé óiye dé ASEANor 30 baror mitinor mazé Ruáingar babote mocuwara soillé Aung San Suu Kyi loi ar Indonesia loi. Ruáingar mamalar hál tuaibálla bóliyaré Cína adde Bangladece toskara goijjé dé híanoré inkar goijjé Bormar presidentor rumottú. Yangon Tagada Annama tounor mazé Islamik madrasaré tala maijjé dé híinoré ehón tahkik gorér. Arkanor Ruáingar mamalaré hál goríbolla bóliyaré UN e komicon uggúa bañdíyaré de feçái di mamala hál goríbolla tuaibó hoiyé dé komicon híbaré yar ageyó kobul nógoré, ehóno nógoríbo hoiyé Bormar hókumote. Mongdur uttore Bolibazaror elaka Tomburu Cáh Bazar iínor mazé Ruáinga ókkol rastar mazé keri mare dé hítararé gair kanuni gorér bóli hoiyaré dóriyaré thiañgunaré luwat asé Negason Sekking ókkolé. Arkan Press Network Newsottú hóboror tofsil. 30 baror ASEAN mitin uggúa óiye Filipinor mazé, zeçé Bormattú Bormar Foreign Minister Aung San Suu Kyi yó accíl. Mitin híbar mazé first mocuwara óiye dé éçe Indonesiar President Joko Widodo ye Ruáingar mamala adde ar Bormar mazé ehón soledde mamala iínor uore ASEANor uore becá-becí asor ór, ar zodi endilla Ruáingar mamala joldittú joldi hól nogorédde óile bicí dhoóñr ASEANottú sámna gorá foribó hén hoiyaré Indonesiar President Joko Widodor hotáre Indonesiar Foreign Minister Miss Retno ye nize baze zubani hoói diyé Aung San Suu Kyi re. Aró hás gorí Bormattú aiccé dé Foreign Minister Aung San Suu Kyi loiyaré special héndilla Indonesiar President loiyaré mocuwara goijjé dé yiáno zana giyé. Ar mocuwarar mazé Ruáingar adde Arkanor mamalar hál, aman adde cánti hoóñtte óibo dé héndilla mocuwara goijjé dé héçe zendilla Aung San Suu Kyi ye gorí zair hén hoiyaré buz diyé. Bicí lamba thaim lóti fúrai nofaredde bordaror mamala ziín Arkanor Ruáinga ókkol Bangladecór ekule aza gorát asé dé mamala híanoré hál tuaibálla bóliyaré Cínaye Bangladecór mazé sóforot aiccé dé woktór mazé mamala híinor hotábattára hoiyé dé hían Bangladecór bidec uzurar hóbor mutabek zana giyél. Ehón hotá híanoré Bormar hókumote Bormar presidentor rumottú hotá hoibar ejazot asé dé, zouthe híanoré nogoríbo. Ar hítarattú gorá noforibó hén hoiyaré añára becá-becí kucíc gorír, añára kucíc goríyaré híanoré goijjúm gorír hén hoiyaré inkar goijjé. Siríf goríbo hoiyé dé, ki goríbo dé, hoóñtte goríbo dé, hondilla goríbo dé, yiánor honó buniyad nái. Zendilla hámica hoóat asé, héndilla ebaror mazéyó hoiyé dé. Giyói dé cúkkurbaror lóti Yangon Tagada Annama tounor mazé Islamik madrasa loi ze maábata thuor ókkolé ar hóraf Mog Borma ókkolé ze mamalagán goijjé, híanoré ehón hókumote ehón madrasa híinoré góli góliyaré sáik gorér, zeçé sáik gorédde woktór mazé foijjonto hítarattú dhukumen asé, sóbut asé, yar age lóti zeéñtte lóti baindé héeñtte lótiyaré sóbut híin pec goijjé dé woktór mazé iín agor noó yar banaiyé dé hén hoiyaré ódede fósator dhaye inkar gorát asé. Ar ze hoijja fósattán héçe tuillé maábata thuor adde ar hóraf Mog Borma híine, híin bilkúl hé elakar noó dé yiáno elakar, hé elakar Buddhist ar thuor ókkol zetarattú insaniyot asé hítara hoóat asé. Ar héçe ziín niki aiyaré fósat goríbolla bóliyaré aiccé iín beggúlun baáttu aiyaré goijjé dé yián zana giyé. Arkanor Ruáingar mamala hól goríbolla bóliyaré UN e komicon uggúa bañdíyaré de feçáibolla bóliyaré kucíc gorédde ar fáisala goijjé dé híanoré Bormar gormene kobul nogoríbo bóliyaré giyói dé hailla ek bosór furaiyé dé NLD gormen zibá mitin goijjé, mitinor mazé Bormar president rumor spikar zouthe ye yar agottú yó añára íbaré kobul nogoijjúm hoilam, ehóno kobul nogoríyum, zodi aiyédde óile añára híanoré yó kobul nogoijjúm hén hoiyaré zouthe ye mitinor mazé hoiyé dé yián zana giyé. Mongdur uttore Bolibazaror elaka Tomburu, Cáh Bazar, Foira Bazar zaga iínor mazé kessú Ruáingar gorib guruba manúic ókkolé motorsaikel loi keri mari bára mariyaré nizor femilir asani Mongdur uttore Boli Bazaror elaka, Tomburu, Cáb Bazar, Foira Bazar, zaga hínor mazé kessú Ruáingar gorib guruba fuain ókkole rastar mazé motorsaikel loi keri mari, fasindar mariyaré sole. Héndila kessú fuain ókkolore ehón zaga zaga kinse keng ókkol asé dé hítara tíya garai garaiyaré gair kanuni tuáñra solafira goródde, NVC card hoçé ar tókainca hoçé, héndila gorí goríyaré ziín dheilí thiañ foicá hama, honókkan baza diyaré lasottú háñdinnar thaimor mazé 20,000, 30,000 héndila ekkeng sekkengottu loi féle. Aró ítararé gair kanuni aza goródde hén hoiyaré foila cúrut bon gorí raké, yá baade honókkan elzam diyaré thiañ foicá gunári foittó din luwat asé dé yían elakar Ruáinga ókkole zanaiyé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.